Kijk eens. Oh, Oscar staat in de weg. Oscar, ga even die kant op. Kijk zo. Ja, Dirk. Zit. Dirk, staan. Dirk, zit. Dirk, staan. Kijk. Zo. Oh. Goed. Ja. Twist. Ga af. Goed zo. Mooi in beeld. Staan. Nee. Ha, twist. En staan. Goed zo. Zit. Zit. Af. Ja. Goed zo. Joepie, kom op. Ja, kom maar. Oh, knap het. Ja, oh, dit is een knappe man. Hè. Het is knap het. Ja. Oh ja, heb jij nog niks gehad? Even wachten.